Horlama, uyku apnesi çağımızda en çok yapılan şikayetlerden biri. Özellikle kilolu bireylerde çok fazla olan bir şikayet. Burun tıkanıklığıyla birlikte olabiliyor. Burunda burun etlerinde büyüme ya da septum deviasyonu gibi sebeplerle, yumuşak damaktaki büyüme, küçük dilin büyümesi gibi sebeplerle de uyku apnesi ve horlama olabilir. Bu iki durumda da horlamanın tedavisi mümkün. Bunlar cerrahi olarak burundaki deviyasyon ve konka hipertrofileri cerrahi olarak tedavi edilebilirken küçük dil ve yumuşak damakla ilgili problemlerde yine cerrahi olarak radyofrekans ya da UPPP dediğimiz cerrahi ile düzeltilebilir.